Mér dettur í hug ein saga af Óla frá því að við fögnum saman þrítugsafmæli félagarnir fyrir 10 árum síðan og gerðum það með því að klífa hæsta tinda á Íslandi. Og típiskur Óli mætir til mín á þennan lagt er af stað, nánast óklæddur, í töflum og stuttbuxum og við erum fara að leggja á hnjúkinn. Og þannig skóaður gat hann vissulega ekki farið, en hann fékk lámskó þessa hérna og staulaðast á þeim upp á topp og niður aftur, hælsár og blæðandi, en leta ekkert stoppa sig. Það er dálítið einkennandi fyrir hann að mæta ekki alltaf tilbúin, svona í ásýnd, en hugurinn er tilbúin og hann skilar sínu.